Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli nanglitum aphan video nangpaklang kedam arni dingtoi lo, lasi pini abangke nanglitum aphan video akimi nangpaklangpo pulo. Pini nelitum keju damji po, non pang-e lok le. Anak lo pini ju damji. Pini lang de, la de, project atum nangsi vangbom nang de. Project atum nanglerok nangsi pini phone nangtong kali damji ne. Phone nang de, la project atum tangtong nang. So guys, non mai nelitum tovar angbeng si dolang yo. Kelak ong ong lo lasi dak fresh out helang tu ya lo jo. Dak lang chinglu pon, edan si adung an pali dampo nelitum pali damji a-location an. Non alom sop lote chinipo, don mali don non jo. Dak lang chinglu lang pon nelitum. So guys, non ke nelitum dak fresh up po pulo yo, non neli tame lang chinglu po pulo. Pangsam pon dopo la-an si, alangsun an pali dampo pulo don mali don. Nelitum pini abang dak Kangchilangso alangsun along an si nelitum nangkejui. Lasi non yo, tovar angbeng si dolang, non abangke dak nelitum lang chinglu po pulo, non abangke don mali don. Ana bik ik thungpi mujang sok te. Damtha. Hapon damtha. Damtha, ano krung na. Hapon damtha he. Kakora ta ave krung krung o. Jang pe thik the he. Damtha pu damtha. Nangchethok adon nesi ve diti hapon damtha. Jang chok te ne nang endun po. Ne endunji bak thi doji bui kali bo. Soya di vek ke. Eri ta laso ne. Lang nung vek ke he. Ho pu vek damon jo. Thik thik di choklo nang te. Nang te lip. So guys, non mai nelitum lang abang chinglu laplo. Pangsam pon doplo yo, non abangke alangsun atum. Alangsun atum an si pali dampo pulo, non nelitum dam-ik pon jo. Jirpo jirpi atum abang ho aphi si dolang, lang chinglu lok le. Chinglu dor de pin lang tho. Latum na non malom sop lote nangdun-ikpo. Non nelitum dam-ik pon jo. Kuna thulo. Non nelitum alangsun atum an pali dam-ikpo pulo, don mali atum. Nelitum yo dak alangsun atum an nangkelelo yo, non abangke. La jirpo jirpi atum abangke lang chinglu lok la. O aphi si dolang. Non vangbom bom latum ta he. Non nelitum abangke yo dak alangsun an nanglelo lasi. Lang kethe ho 90, lang kethe ho ke di. Oh, so guys, yo, nelitum non yo dak Kangchilangso alangsun along an si dolo yo. Ingsam dop atomona kangsam tu kali yo. Neli dak ta lang chinglu lok lo mo pen ta yo. Yo. Ingsam dop an atomona kangsam he. Yo, Kangchilangso alangsun lo yo. Yo. Oh, la he. Kangchilangso alangsun. Yo, atomona di ingsam dop. Kangsam tu kali atomona di ingsam dop lo. Bukan alang chinglu lok lo dak lo. Alangsun atum along an. Oho, inyo yo. Lang lem dopik ma? Lem dopik di. Atomona ingsam dop di. Yo, oho. Alangsun ta ho, lake alangsun ke ya. Hai. Atomon ke ingsam dop salo di. Langlem mesen ma. Sam tok sala yo. Sam tok lo po. Atomon kangsam hedi. Atomon ingsam tega. Atomon pu tame he kangsam hedi. Alang nangklo atomon he. Ingsam dok si do ye. So guys, langsun ta nanglangtang alo non abang ke yo. A view, full view tame nanglitum aphan nangpaklang alo non marlitum, lasi kosonlo. Kangsilangso langsun ke, lang mesen ke dei. Lang chinglu et ma hedi, ingsam doplo ye, bang. Yo, ingsam doplo ye. Yo. Non abang ke langsun langtanglo pusi non abang yo. Nangchirui thulo don marlitum. Lasi pini a vlogs mate pini kejui. Nangjui a vlogs abang neli lapu-an si ington-ik kokpo don marlitum. Lasi next a vlogs mate next a video along le ilitum chetong-ik pin nangte. Non abang hem chedam-ik koklo ilitum abang. Don marlitum, lasi pini a video mate pini a vlogs abang lapu-an si neli kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom. Kadokave aphan sitame.